Вітаю, сябры! Спецыяльна для менавіта онлайн з вами Антанас Куракас. Сёння вас чакае інтэрв'ю з Міколаю Коханівскім. Калі я правильно вымавіў па-украінскаму фамілію, таму што Кахановскі, я сказаў Кахановскі, і ён мяне паправіў. Дзякуй, што далучаецеся да нас. Прыемнага вам прагляду. Падпісвайцеся на канал, стаўце лайк, рэкамендуйце гэты канал сябрам і памагайце фінансава, калі ласка. Прыемнага вам прагляду. Добрый вечар, сябры. Скажыце, як вы мяне чуеце? З намі на сувязі Микола Коханівський. Добрый вечар, Микола, спадар Микола. Вітаю, доброго вечора. Добрый вечар. Микола, раскажыце перш пра сябе трохі, а тады мы перейдзем да абмеркавання самай на сённяшні дзень гарачай тэмы, пра якую вы можаце сказаць сваё слово. Скажыце пра сябе пару слоў, калі ласка. Я християнин, український націоналіст. В національно-визвольній боротьбі, мабуть, вже десь близько останні 20 років. Тобто тільки національно-визвольною боротьбою і займаюся. Тут займався декомунізацією. Почалась Майдан з перших днів на Майдані. Очолив першу Київську сотню ОУН імені Євгена Коновальця. З Майдану відразу ми поїхали на фронт, де я став командиром добровольчого батальйону ОУН. І, наш батальйон воював, мабуть, десь до 19-го року, з 14-го. Зараз я є головою проводу добровольчого руху ОУН, і займаюся громадсько-політичною діяльністю, власне, націозахисними акціями, різноманітними, вже тут в Києві, і по всій Україні. Звернемся пакуль што да відэа, тады я баюся, што вы яго не ўбачыце, але вы яго глядзелі, гэта відэа, я думаю. Бачив, я передивився цю пані. Так, я зараз вас хаваю на секунду. Так, расцягну гэты экран і пакажу нашим гледачам гэта відэа паскорана. Ой, як гэта абазначыў. Это браузер расцягну. Так, і зараз відео гэта пушчу паскорана. Сегодня, 21 апреля, я хочу обратиться к белорусам, воюющим на Донбассе, будь то на стороне Украины или на стороне России. Я знаю, что когда на Донбассе началась война, вы не смогли остаться в стране. Вы неравнодушные люди и искренне переживаете за все то, что происходит. Вы не могли мириться с тем, что происходит вокруг. Я прекрасно понимаю, почему вы отправились на Донбасс. В Беларуси вам не нашлось места. В Беларуси вы никому не были нужны, Родина отказалась от вас. Вы хотели справедливости, и вы хотели помочь ей восторжествовать. Я признаю, что когда вы просили у меня помощи в прошлом, я предпочла от вас отвернуться. Мне не хотелось сотрудничать с людьми, которые держат оружие в руках. Я правозащитница, и мне казалось, что если сторониться войны, то она не случится. Но я была не права. Нельзя закрывать глаза на то, что происходит. Это не помогает. Я прошу у вас прощения, белорусы, воюющие в Украине и на Украине. Вы оказались не нужны Родине, но и на украинской земле вы лишние и не нужны. Вас предали там и там. И вы это прекрасно знаете и чувствуете без меня. Я знаю, что вы не можете вернуться домой, потому что в Беларуси вас ждет тюрьма, арест и длительный тюремный срок. Но пришло время вспомнить, что вы белорусы, и вы являетесь частью нашего народа, и без вас Беларусь тоже неполная. В Украине белорусы, воюющие на стороне Украины, и белорусы, воюющие на стороне России, воевали друг против друга. Но война в Украине не ваша война. И Украина не ваша земля, ваш дом – Беларусь. И ваша земля – белорусская. Пришло время это вспомнить. Мы ждем вас дома. Перед днем X. И вы знаете, что делать. В Украине вы были преступниками. В Беларуси вы станете героями. После нашей общей победы я обещаю не вспоминать о том, что вы делали ранее в Украине. И гарантирую вам полную амнистию. С одним условием. Вы пойдете по белорусским школам и расскажете белорусским детям всю страшную правду про войну. Как она есть. Возвращайтесь в Беларусь, чтобы стать плечом к плечу и сражаться за наш общий дом и освободить его наконец-таки от фашизма. Мы ждем вас дома. Мы ждем вас в Беларуси. Родина ждет вас. Пора возвращаться домой, белорусы. Живи Беларусь. Я не ведаю, як калі я гэту жанчыну спаткаю калі-нибудь у жыцці, як і не разбіць твар. Я это не ведаю, як мне вытрымаць. Я слухаў гэта
пераслухаў, это просто як палякі кажуць, трагедыя нейкая. Як вы пракаментуеце яе, можам разбіць па цытатах, калі хочаце, ну ці в агуле пракаментуеце яе выказванне этой Ольги Карач, спадар Микола? Ну, чесно, так сказати, там я, передивившись відео, подивився про неї в Вікіпедії, ну ніби вона там політик. Ну, людина настільки, ну, м'яко кажучи, не в матеріалі, і дає ще свої якісь оцінки, і до чогось закликає, що тут, ну, я дуже часто повторюю, мабуть, цю фразу, але ще раз її повторю, невіглас гірше зрадника. От це про неї. І мені здається, що вона може десь і не сповна розуму, ну, говорити такі речі, що донбаські ополченці, білоруси за походженням, і українські добровольці, білоруси за походженням, повертайтесь в Білорусь, будемо, ну я так розумію, грубо, валити режим Лукашенка, я так розумію. Ну це ж просто, ну, абсолютно не треба не розуміти, про що йдеться. Так, білоруські добровольці стріляють в білоруських ополченців, які стали на сторону так званого ополчення, в принципі, на сторону Росії на Донбасі. І швидше за все, якщо б таке диво сталося, і, наприклад, білоруси патріоти перейшли би кордон, і, ну, швидше за все вони би стріляли так само один одного в Білорусі, Ну, тому так. що тут примирення немає. Йде війна, така, скажімо, ідеологічно-цивілізаційна. Ми ставимо питання так: Київ проти Москви. І всі братні нам народи проти Москви. Ми мусимо зруйнувати імперію. І ті білоруси, які приїжджають нам допомагати, вони саме так і ставлять питання. Я так розумію, ті білоруси, які воюють за ЛНР, ДНР, вони воюють за єдину якусь неділімою Росію, за СРСР, в принципі, з їх виступів це все видно. Тобто ця пані говорить про речі абсолютно, які здійснити неможливо в будь-якому разі. І перейти кордон складно, і ну, як вона збирається там валити цей режим Лукашенка, і чи збирається. Тобто такі заяви, вони не мають під собою ніяких підстав і говорять про те, що це абсолютно якась недалека жінка, яка чомусь назвалась політиком і якийсь дає абсолютно глупі, ну, дурні якісь оцінки подіям і закликає до того, до чого закликати, ну, хоча б трошки розібратися треба в ситуації, хоча б трошки, і тоді стає все зрозуміло, що, ну, це неможливо в принципі. Тому, ну, що ж, які давати оцінки? От з'явилася ще якась глупа жінка і говорить, щоб... Ну, у вас така делікатна оцінка. А тоді питання, для чого вона тепер менавіта гэта сказала? І хто я Ну, важко зрозуміти. Ну, я не знаю, на що вона розраховувала. Ну, напевно, на якийсь свій електорат, який її послухає, і, ну, там, але на який електорат? Ну, якщо на патріотичний, то, ну, патріотичні білоруси чудово розуміють, що ворог їхній загальний, не тільки Лукашенка, а ще й Москва. І, ну, принаймні тих, кого я знаю. Тобто, відповідно, вони за нею не підуть. Ватники, які воюють на стороні ЛНР, ДНР, ну, мало ймовірно, що зголосяться іти валити режим Лукашенка. Швидше вони прийдуть і будуть розганяти опозицію там, в Мінську. І ну, ще мені по так і містам. казали некоторі. Я трапив один раз на ватника білоруського, він каже, я прийду, я вас буду стріляти з калашником. Тому Коли потрапив. я не знаю, на що вона розраховує. Я ж кажу, що це глупость якоїсь вищої проби. Ну, от така дурна собі пані вилізла в етер і говорить, хоча чогось називається ще й політиком, там, громадським діячем. Просто, якби гэта, як я бачу гэта, я свой погляд скажу, калі можна. А вже ж. Гэта просто, па-першае, тры могуць быць версіі, я высоўваю. Першае, яны могуць быць адначасова праўдзівымі. Першае, гэта адпрацоўка нейкай капейчыны, вот ей прынеслі 5000 евро, сказали, товарищ, у цябе там ёсць 4 канспіратыўныя кватэры, якая ты нібыта там людзям даеш прыхільнікаў нешматлікіх ЧК, таму што з яе ласкі мае знаёмыя хаваліся ад Лукашэнкі 2 зімы.
Но знаёмая не сярод нацыяналістаў, а знаёмая сярод скорей сацыялістаў беларускіх. Вот, яна сабе шукала нейкіх прыхільнікаў, то бок чалавек, невыносна брыдкі чалавек, яна некалі сама лезла да мяне пасля плошчы 10-го года, в 18 годзе ў Facebook. Я 2 дні паглядзеў, хто такая, мне аж затрэсла, мне просто вот, я калі бачу гэты твар, просто бачу твар, мяне калаціла просто. І тое, што яе ўвесь 11 год піарылі ў так званых дэм-ЗМІ. Ну, звычайная баба, ну, зрабілі аперацыю на суставах, ну, радзіла на дзіця ў свіныя галасы там у 39 гадоў. Ну, маладзец. Так у мяне, у брата швагерка, жончына-сестра, гэткая самая адзін в адзін. Радзіла ў свіныя галасы хлапца, рабілі аперацыю 39 гадоў на нагах, таму што Чарнобыль пераеў гэтыя суставы. Ну, такіх, што жанчын мала ў Беларусі, ці што? Што вы пра яе пішаце? Хто яна такая? У прынцыпе, ну, нейкая баба, Жвічевска нейкая. Вот. Я, як яна пачала там нешта надо, там с Москвой дружыць, там я яе зразу, ідзі нахер, выкінуў з сяброў. А я тады яшчэ не ўмеў баніць, я просто выкідываў з сяброў. Праходзя паўгода, восенню зноў грукаецца ў сябры. То бок яна не просто, яна не бессаромны чалавек, яна просто працуе по СММ. Это вот як, напрыклад, у вас скварада, допустим, старая чыгунная, я праз робота какого-нибудь компьютерного дознаўся, што у вас патэльні бракуе дома, я вам тэлефаную там, Микола, вам патэльня трэба вот за 500 гривен, ты кажаш, ідзі нахер на мяне. Я праз 4 дні тэлефаную, а я вам тэлефанаваў, а патэльня у нас хорошая, фірмовая, по 500, за 450 можем отдать, только калі 2 возьмешь. И вот так я буду добивать, пакуль ты гэту патэльню ці не заблокуешь мой номер, ці патэльню гэту не купіш. Вот так само паводзіць яна і сябе. Гэта чыстай вады СММ. Гэта не ўзаемаадносіны асобы ў соцсетках. Это просто бессаромное СММ, рекламирование свайго палітычнага як бы вобраза, скажем так. Напэўна. Яна так, для того, каб купіць нешматлікіх прыхільнікаў сваіх, асабліва жанчын, которым тут ніхто копейкай не памог, а хто памог, яна адмаўлялася горда. А яна паляцела ў Літву і тут карачае памагае. Ей же трэба ресурсы. Першае, ей нехта за гэты тупы высер, скажем так, даў нейкія ресурсы. Яна просто адпрацавала, як аніматар. Вот аніматару сказалі на вечарынцы там лётаць, галёкаць, а пасля правесці конкурс, допустим, з выманнем з мяшка смешных прадметаў на вяселле, напрыклад. Вот яна, сказалі, $50 будзе табе. І он зрабіў гэта, там пафотаграфіраваўся, палётаў, там папеў, зрабіў конкурс, памог вядучаму і ўсё адпрацаваў. Другое, гэты яе высер, ён сведчыць пра тое, што яна у прынцыпе знаходзіцца ў нейкай паралельнай рэальнасці. То бок яна вызнала гэтым сваю максімальную рускамірскасць у такім дэмакратычненькім варыянце нібыта, але не схаваўшы жоўці гэтай, жоўць-то аж прэ, жоўць, разумееш, это яд, это прэ, як змяі. Они должны, я вам гарантирую, ты кто таки гарантировать, в принципе. Это как в этом интернет-меме было «Москва говно, а Уфа вельми добра», я отвечаю. Ну вот отвечальщик, вот бомж некий отвечает, и вот яна гэтакі самый отвечальщик. С чем ты можешь гарантировать? Ну, яна можа гарантировать некому на паўгода ў Вільні кватэру даць, калі ён яе будзе хваліць. Чалавек, ці на яе адпрацуе пару раз. Немного, а пару раз. Все, яна больше чего гарантировать нікому не можа. Якія ў яе паўнамочыя? Кому яна патрэбна, в прынцыпе? Хто ты такая? Вот. Гэта яе рускамірскасць. І трэцяе, гэта маё такое меркаванне, гэта просто забіванне інфармацыйнай прасторы. То есть гэта выкідванне не гнілой сялёдкі, як прыём ёсць, это абліванне брудам, а я б назваў гэты прыём выкідвання абассаных трусоў на публіку. То бок, як бы публіку так трошки зганьбаваць, як бы паказаць, што мы, те, хто яе слухаюць, а яна разлічвае не на нас, нацыяналістаў, на разлічвае на так называемых неверагодных, на неафітаў, якія адным вокам паглядаюць на Москву, а можа і ў 2 вокі глядаць на Москву. І вот яна ім як бы секанула па вушах і правярае. Вот, як гопнікі раней стукнуць у бороду, правяраюць, паваліўся ты ў нокаут ці не, зашатала цябе ці не, яна правярае, ці схавае, people схавае ці не. І я баюся, што people можа схаваць. Просто я ў гэтых чатах не
не состою, і я не ведаю, хто, якія птушки падымуць гэта слова яны і разнясуць па ваколіцы, скажем так. Таму што яна цяпер аперваецца і на плечы распраміла, таму што праз яе, відаць, ну не праз яе, а дзеля яе ўкідываецца неблагое бабло. Таму што я і по Фейсбуку ганяю тапкам вонючым там, і па ўсякіх месенджерах, па групах ганяю рэальных СММшчыкаў, якія большыня з якіх я бачу, што ў прынцыпе не беларусы. А яны гэтыя думкі разносяць і націражыруюць гэтыя думкі. То бок Лубянка працуе актыўна. Это проверка вот пробивания дна. Вот она дно пробила и проверяю, як там на дне. Добре ці ні. Ну, это моя така думка. Ось. Ну, десь ви маєте рацію, тому що ви білоруські реалії знаєте краще. В принципі, таких персонажів і в Україні є, я так скажу. І справді іноді навіть бувають дива у таких людей, абсолютно якихось, ну, дивакуватих навіть. У них є свої якісь прихильники, і тут я погоджуюсь, що вона може виконати це в етер, а хтось це і підхопить про якусь таку, ну, десь під текстом дружбу з Москвою, там, ну, десь так воно і є, десь воно так може і працює. Хоча я ж кажу, що мені здається, що це просто якийсь от невіглас, який абсолютно не оперує ситуацією, про що говорить. Десь може. Ну, я думаю, що все ж таки більше ваша версія, що вона все-таки на когось націлена, на якийсь прошарок суспільства, який може до неї дослухатись. Ну, і їй закидають, що десь от той текст, який вона має видати в етер. Ну, це, як казав Ажіров, розшарок кривачищів. Кривачищів, так. І ще, Микола, пару питань, і не буду вас затрымліваць крепко. Я тут падрыхтаваў быў. Як вы адносіліся ў маладосці? Я думаю, што вы 71-го года нараджэння. Значыць, на 12 гадоў за мяне старэйшы. Гэта выходзя так, на 12 гадоў. Гэта вы школу скончылі ў 88 годзе, атрымліваецца. Так. То бок вам ужо ў 90-е, вы ўжо працавалі ў 90-е, ці вучыліся далей. От, як ви відносилися до дзейнасці такого політика, якого, ну, ясно, що забили Чорновола? Як ви відноситесь до його? Я відносився, звісно, позитивно. Скажімо так, вже таку в активну політику в українську я прийшов пізніше. Ну, звісно, що я цікавився політикою, якісь там одноразові акції робив і в 90-х. Але вже системно почав займатися політикою в 2000-х. А до Чорновола, звісно, до пана В'ячеслава я позитивно відносився. Це, ну, рухівець, який започаткував рух незалежності. Там він не був націоналістом, у нього були свої помилки, але були і свої перемоги. Тому, ну, поганого нічого не можу про нього сказати. Лише можу сказати хороше, це наш був національний лідер, на якого тоді, наприклад, я тоді жив, ну, на півдні, ми дивилися з надією. Ну так, мені здається, що шмат згубила Україна з його смерцю, з Чорновола, тому що ён разрываў гэта кола сансары, у 90-е гады гэта засілле гэтых номенклатуршчыкаў, а номенклатуршчыкі ў Украіне былі страшнейшыя, чым у Беларусі, в прынцыпе. І яны і парадзілі гэты алігархат, номенклатуршчыкі. Ну так. Вот. І їх діти стали олігархами. Так, і чи знайомі ви з нашим лідером думки нашої націоналістичної, здорової білоруської, Зяноном Станіславовичем Позняком? Особисто не знайомий, але періодично я читаю його публікації, дивлюся його виступи, особливо так трохи от останні там він говорить. Ну, він, в принципі, знаючи білоруські реалії, перебуваючи всередині білоруської політичної боротьби, він дуже реально оцінює, ну і якось так от правильно, жорстко, тобто дає свої оцінки. Ну, звісно, що я їх підтримую, бо десь так само я бачу ситуацію в Білорусі, як він про неї говорить про недостатність
антимосковського саме напрямку боротьби, от зараз, який за останні роки боротьба піднялась в Білорусі, а це серйозний такий всплеск активності політичної, національної свідомості. Ну, він критикує, в принципі, опозицію і правильно робить, що вона не ставить акцент на тому, що треба відходити від імперії, не тільки від Лукашенка, а це великий промах опозиції. Ну, тобто я його слухаю і підтримую. Так. А я глядачам повторю, що з нами на сувязі Микола Коханівський і Адана Скурака спеціально для менавіта онлайн, для каналу. Ну, тоді будемо розвітуватися. Дякую, Микола, за гутарку. До побачення. Слава Україні. Героям слава, живе Білорусь. Живе вічно. До побачення.